Itheme yethu namhlanje ithi the love of God extends to all. Our scripture reading is from John chapter 3, verse 16. I think most people say yes, sister and for God loved the world so much that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him may not die but have eternal life. Christmas yethu amen. Ndithetha ndijonga ndiphinda ndafumanisa ukuba the idea that the love of God extends to all lies at the very heart of the gospel. It reveals both God's character and His desire for relationship with all creation. Uphakamisa isifiso sokuqala sizawucula unumber 99. I greet the wonderful church in the mighty name of my Lord Jesus Christ. Amen. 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 Under the theme God's love extends to all, I chose to talk about, my title says, Behold the love of God. In 1 John 3 verse 1, we find the verse that says, Behold what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore the world does not know us because it did not know Him. This verse describes God's extravagant love in calling believers in His children and serve as a foundational scripture for understanding His divine love. This verse also emphasizes God's incredible love by highlighting that He has lavished all believers with the title of His children, a status that is a complete gift from Him. It means that, and it explains that the reason the world does not understand or recognize believers is that it did not know God in the first place. God's love takes many forms throughout the scripture. In 1 John 4 verses 8, He who does not love does not know God, for God is love. Amen.
And also in Ephesians 3, verses 17 to 19. Can you please read for me? Ephesians 3, 3 verse 17 to 19. 3 verse 17 to 19, it reads as this. That Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the width and length and depth and height, to know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Amen. I love this verse because it speaks about how wide, how long, how high, how deep God's love is for you and me. What manner of love is this? That it can reach in every depth. It doesn't matter where you are. It doesn't matter in what deepest situation or circumstances you may find yourself in, but this love can find you. God's love is so eternal, it's so unconditional. It is lilubanzi lujulile alichazeki. If God's love is within you, you can also express the love to other people. And I also love this, there's this other song the children used to, or we used to sing it when we were younger. It says, God's love, it's so wonderful, God's love, it's so wonderful, God's love, it's so wonderful, oh wonderful love, it's so high, you can't go over it, so wide, you can't go around it, it's so deep, you can't go under it, oh wonderful love. That's the love that God has for us. It is so wonderful, Bazalwane. May we understand the kind of love that has no boundaries, that is unconditional, that is eternal. When the love of God is within us, we will be able to express it amongst each other. Our love as humans, it is so transactional. Just because I gave a gift to Usis Ayanda or Usis Yolanda, I will also expect to see a gift. And if I need a gift maybe on my birthday, then it's not transactional. It's transactional. So today I'm praying and pleading to all Christians, let's have this unconditional love so that even in Gaza can see siyathandana as abazalwane, so that we can also love our neighbors. And also when we have this love of God inside us, within us, we can also be open to our teenagers. These days our teenagers are suffering with mental health. So because of their suffering with mental health, we are not open as parents, we are not open as mothers, we are not open as fathers. So it's because of this love that we don't have, that God has for us. But I want to plead to each and everyone that let's show this love to our children so that whatever situation outside they come across, they can be open to anyone in church. If they can't be open to their friends, they can be open to anyone in church and see a father, a mother, a sister, a brother. Amen. Amen. Lastly, God's love is so vast. His love can move mountains. It can stop the roaring seas. It can heal broken bones and wounded hearts. It transforms lives and set free those held captive by sin and shame. God is not an angry taskmaster who shows affection only when you succeed. He is a loving Father who will always love you no matter what. Take time to receive the depth of His love for you today. Allow His love to heal you, transform you, free you, and lead you to the abundant life He has always longed to give.
Love should be the foundation of our faith. It is my humble prayer that God's love may dwell within us and be our source of love. In closing, does this song, but I won't sing it, does this song indicate a vocal band that I love so much? It says the love of God is greater far than gold or silver ever could unfold. It reaches past the highest star and covers all the world. Yes, it covers all the world. Its power is eternal. Its glory is supernal. When all this earth shall pass away, there'll always be the love of God. Amen. Amen. Just in case we were the love of God extends to all. Ndizawuthi xa siqala ukubalisa le segment, ndicele sivule kwiBhayibhile zethu, Isaiah chapter 49 verse 16, and ndizawucela uba ii-verses zam ndizame ukuzileqa ngenxa yexesha. Masiqale sifunde ku-49 verse 16. Ifuneka ngolu hlobo. See, I have inscribed you on the palms of my hands. Your laws are continually before me. That is Isaiah 49 verse 16. Then elandelayo ivesi esizaphinda ifumaneka ku-Isaiah 54 ngoverse 10. Ifundeka ngolu hlobo yona. For the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord, who has mercy on you. Bathandekayo namhlanje sithetha ngothando lukaThixo. Uthando lukaThixo olwanele thina sonke. And sithetha ngoluthando ebethethe ngalo uZiyanda wathi, for God so loved the world. And uthando lu-extenda to umuntu wonke, whether you are rich or whether you are poor, regardless of our circumstances or actions zethu thina singaboni. But uThixo usithanda sinjalo. Uthando lukaThixo ke alufani nolwethu thina singabantu, because olwethu uthando is nesesitshilo ngespeaker sethu, that olwethu uthando lunemida kwaye olwethu uthando lunezilanga. Uthando lwethu lulanda izolo lethu lukanye lusibalele kwizikroqo zethu, but olukaThixo alukho njalo lona uthando. Yena uThixo, he is a gracious God, and ngenxa yoba enguThixo o-gracious akanako ukusilanda, and xa enguThixo o-gracious unako ukusixolela kwizinto esithi sizenze thina singabantu. Umzekelo thina singabantu uthi umuntu ekwenze into ufumanise abantu banakubambe into umuntu ebekwenze yona, let's say many years ago, and yet we call ourselves Christians. So as babe sesishilo that if ever all times singathi sifumane if ever singathi sifumane uthando lukaKristu, sinakulu-extenda nathi kwabanye abantu esihlangana kunye nabo, because we cannot pour from an empty cup. We are so empty thina singabantu, and sidinga into banana uThixo athi asincede. Ndiyathanda ke sometimes ungahambi according to inotes zam. And the steadfast love of the Lord never ceases, as babe sendishilo alunazo ilimit. And okwesibini, it endures forever, as babe sesifundile ku-Isaiah 49 verse
verse 16. God's love is deeper than we can fathom. No human mind can perceive it or understand it. God's love extends to all, such as imvula nelanga nje ma elinisa okanye elithi imvula ayinise nelanga alithi lishine wabo bangamalungisa nabo bangamalungisa. If we have not learned from the previous lessons esithe sathi sanazo, apho sithe sabona khona uSirayeli uThixo ehamba kunye nabo ebathanda abantu bakhe besenza izinto ezincane kunye nomthetho wakhe. Singaba asifundanga nto singabantu. And in closing, ndizawuthi sithathe iBhayibhile zethu okanye sizame uparaphrase imali okanye iparable of the lost son efumaneka kuLuke chapter 15 eqala kuverse 11. Because some of us mhlawumbe senokuthi bona they have not experienced this kind of love. But apha ndizawuqaphela kancinci nje iiverses ezimbalwa. Ndizawuqaphela uverse 17, ndiqaphele uverse 20, ndiqaphele kunye noverse 22. So apha uYesu Kristu ubalisa eli bali lomnyana wolahleko owathi wasikhethela into yobana ufuna ilifa likaTatakhe. But xa sifumanisa apha sifumanisa uba ubomi abuhambelanga kakuhle njengoba nathi ubomi buye bungasahambeli kakuhle. Then apha ithi, but when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough to spare, and I perish with hunger? Bethunana siyadinga into yobana siziqonde kwindawo esikuze, sidinga umoya oyingcwele uba usincede ukuze siyazi our greatest need. For this world lixhomekeke kuthi ukuze libe lilizwe elibhetele. So ithi uverse 20 apha, uverse 20 ndimthandile kakhulu. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. uThixo ulilindele thina ready to receive us. Ulilindele thina ubana sithathe the first step. If you know that wena awuzifilishe uthando okanye awunalo uthando, sondela kuYesu Kristu, because that is our only source of love and of everything that we need ebomini bethu. And then apha indaweni ndithandayo into yobana utata wonyana olahleko umbona esekude. That means uThixo nathi uthando lwakhe luyasilandela ngamaxesha onke, ezibabe sesivile apha that uba usikrole kwintende yesandla sakhe. Uthando lwakhe soloko lusilandela noba sizawuhambe sihamba apha ebomini sihambe sizifumane kwiindawo befanele sifumaneke kuzo, but uthando lukaThixo lugowa deep kwimigqobhozo thina nathi esikwazi ukuzifaka kuzo ngamanye amaxesha. uThixo ke extends his hand because kuthiwa ingalo yakhe ayikude ukuba ithini ingangasihlanguli kwindawo esikuzo noba sizifake kwethu. So okugqibela uverse 22 ufundeka yena ngohlobo. But the father said to his servants, bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. God is ready to give us that which belongs to us, only if Tina we are willing to come to God. uThixo brings out the best for us so that sikwazi into yobana sikwazi uqhubekeka nobomi. So apha phakathi kwethu malungu esikolo sesabatha, if kukho ubani othi yena akaluvo uthando lukaThixo okanye oluthando lukaThixo ufilish uba ingathi lumqile kuye, look at inature kaThixo. It speaks volumes about the love of God. Look at imbovane encinci that knows into yobana bekufanele uba iyaprepare ngexesha le-winter so that ngexesha le-summer so that i-winter ibe i-ready. Mna ke bethunana ndithe ebomini bam xa ndicinga ngothando kaThixo ndajonga kulo nyana wam umncinci recently. Phaa endlini uhameva but unyana wam ixesha elininzi awamhlabi laa meva e-close kakhulu kunaye uba angomhlabi. That means God guides our steps each and every time, if only we can allow
good Lord bless the reading of His word and help us in silufumane uthando okanye silufune uthando ngeentliziyo zethu sonke so that sibe nako ukulibhesela kwilizwe elitshabalayo. Amen. God is good. All the time. Man, ndiphinde ndilifundise ibandla ngegama likaYesu Kristu Nkosi. Amen. Sishini ngezithi zethu ezithithileyo namhlanje. Inkosi inisiyele, my sisters. Mna ndifumanise uRomans 5 verse 8 uthi, while we were still sinners, Christ died for us. Loo nto ithetha ukuthi God's love is unconditional. It does not wait for us to be perfect. It meets us in our brokenness and offers transformation. Uthando lukaThixo lu-unconditional, alukhethi bani. Okay, xa sesilufumene olu thando bekuthiwa kubalulekile ukuba nathi xa silufumene luyasitransforma so that nathi sikwazi ukuba silu-extende to other people. We need to love our enemies. We love without boundaries, like the Good Samaritan. Njengoba besisivile last week umfundisi eshumayele nge-Good Samaritan. Uba awuthandi umXhosa because ungumXhosa. Uthanda zonke iintlanga, asikhethi apha ekuthandeni. To live in the love of God means to receive His love fully, knowing we are accepted and forgiven. To reflect that love towards everyone without condition. Siyathanda ke thina nyhani ke uba nee-conditions singabantu. To act in compassion, justice and mercy, because love is not just felt, it's lived. Ingayibona singasikelela la mazwi iwathamsanelise sikhule ekumazini uThixo nasekumthandeni. Ngawo lo mzuzu ndizawuthanda ukuba ndamkele ii-visitors zethu esinazo namhlanje. Ingaba sinazo visitors? Okay. Zithini bandla xa samkele ii-visitors zethu namhlanje? Amen. Inkosi kakhulu. Ukuyibuyisela emnyango le inkonzo sizawucela number 134 sicela uMama Mabingisa asithandazele.
siyaza Thixo wethu namandla onke sesivuka singekaqondi into zonke singekaphaphami ngokupheleleyo ebuthongweni kodwa inceba yakho itsibe Thixo wethu othandekayo isidirectele ngakuwe enkosini into zonke nangale ntsasa Thixo wethu othandekayo sichongwe lulo ukuze Thixo wethu othandekayo sibe phambi kwintloni yakho yobaba sibe kuyo into zonke sikhumbula ubuwena njengothixo uba into zonke olu suku it is about wena bathi thina sihle sithobeke sibekweyo laa ndawo isenzayo enkosi Thixo wethu othandekayo ngolungiselelo lwesabatha osikhumbuzayo Thixo wethu othandekayo uba unguThixo oluthando into zonke sithi into zonke nakwiimeko zethu ezintengantengayo ezibangela uba silibale kodwa Thixo wethu othandekayo uyasikhumbuza sesicela umoya oyingcwele usizalise sesicela umoya oyingcwele usenze sifaneleke ukulithwala elithando ukuze Thixo wethu othandekayo njengabantu abathembileyo zasemhlabeni silubonakalise ukuze into zonke kubonakala isidima sakho kubonakale Thixo wethu othandekayo uzuko nembeko lusegameni lakho basikeleleke abantwana basemhlabeni abaphakathi kwabo sincede ke Thixo wethu othandekayo ngawo umoya oyingcwele ukwenzela into zonke sihlale into zonke ebukhoneni bakho ngoba wena ukhona in our present all the time sithi abamkayo kumkani kakumkani akwaba Thixo wethu othandekayo inyama yethu xa ifuna ukuhlukana nawe kodwa uthando lwakho into zonke lusibangela into basinamathele kakhulu nakakhulu Thixo wethu othandekayo uthethile ngabantwana bakho basikelele bongezelele into zokulwazi elwazini Thixo wethu othandekayo ukuze bakuphilele Thixo wethu othandekayo uthe kuphileleni kwabo into zonke basikeleleke koko into zonke ukuvuma ukusetyenziswa kuwe buyathatha into zonke kubabeke kuthi imoment yokuthiwa heke emkhonzolileyo ukuthembeke kwizinto ezincinane Thixo wethu othandekayo zokumane zikhuthaza abantwana bakho ngapha kwiitafile zesikolo sesabatha basikelele bona nezindlu zabo their families bless the work of their hands Thixo wethu othandekayo ukunyathela kwabo uzuthi xa ubakhumbulelayo nebandla lakho ungalishinga semva zeThixo wethu othandekayo sibe yimfikelelo into zonke ukucula kwethu ukuchukumisa amagqitha ngendlela zeThixo wethu othandekayo ngayo le mini yesabatha ubonakale Thixo wethu othandekayo bonke into zonke abahluthwa zempilo kule ngingqi yaseside C Thembani Bhongweni into zonke emandaleni zonke eziphaluka Thixo wethu othandekayo ubonakala kuthi qwenye ngoba kukho abayigcinile isabatha yabo enkosi Thixo wethu othandekayo ngoba into zonke uzibile enkosi kumkani kakumkani for your presence in our life hlala nathi moya oyingcwele ukuze into zokulawule ze kumkani kakumkani uzuke endlini yakho ngoba Thixo wethu uthanda phakathi kwethu enkosi into zonke siyayazi kuzaba kwiziphazamiso zidine into zonke ukuze Thixo wethu othandekayo ugqilele wena enkosi into zonke uzima ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen